Pathian thangṭhat buin thihnak tei i a tho ṭhanmi Jesuh Khrih min in nan zapi thar in nan kut kan tlaih ṭhan hna. Thawhṭhan teinak, lawmhnak hnangam daihnak pumpak cio nan cungah a thar in tlung hram seh. Luanciami nikum February thla ah ka hin thawngṭha chimnak ka rak hmu. Tu hi ruah loin caan sau nawn kan i pum kho lo, a ngaih zong kan i ngai ngai lai tiah ka zumh. Tuzing ah tam nawn kan i pum kho i Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan zing ah caan ka hmuh ṭhan caah ka lawm tuk. Pathian zong ka thangṭhat. Tawlreltu ṭuanvo ngeitu cung zongah a hlei in lawmhnak ka langhter. I kum khat vei khat bantuk si caah 2022 tu bantuk hi ka rak ready cia ko lai ti zong kha ka van chim ṭhan. Ka lawm. I thawhṭhan a si bantuk in thawhṭhan biacah lakin caan kan zoh lai i Johan thawngṭha dal kulnak kha chung ta kha thazaang kan lak ṭi dingah sawm kan duhmi rel ka duhmi zong a si. Thawngṭha Johan dal kulnak tam nawn sinain a rel belte caang 19 in ka rel lai. Thawngṭha Johan dal 20 caang 19 nakin Zarhpini zanlei sang tlai nawn ah khin a zultu hna cu an i pum i Judah upa hna kha an ṭih hna caah inn an i hrenh khumh. Cun Jesuh kha a ra i an lakah cun a hung dir. Nan cungah daihnak um ko seh, tiah a ti hna. Cu bia a chim dih cun a kut le a hnak kha a hmuhsak hna. Bawipa an hmuh ṭhan caah a zultu hna cu lunglawmhnak in an khat. Pathian nih kan dihlak ca thar in thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen. Pathian muisam, Pathian lungput, cun Pathian kutneh a hrawktu Satan pennak le Satan rianṭuannak tei awk le hrawh awkah hin minung kan ṭhawnnak, kan thazaang nih a zo lo ti hi a fiang taktak. Cucu Cathiang zongah a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun amah Pathian hrimhrim minung muisam, minung sinak i lak riangmang in Fapa Jesuh Khrih in vawlei ah a ra ṭum hnawh channak zong a si. Cucu vel ruangah a thok kan timi kanmah dawt kan i hlawh hlan in vel a kan ngeih dawtnak a kan ngeih ruangah kha rian kha Pathian nih a ṭuan ṭhan. Cucu kan theih ciami an si. Jesuh in vawlei ah a rat tikah hin Pathian thawngṭha chimphuannak rian a ṭuan. Mirang nih an chimmi cu preaching ministry kan timi. Pathian thawngṭha chimphuannak rian a ṭuan. Khamnak thawngṭha zong si lai cu tu kan holh cun. Cu lawng a si lo, cawnpiaknak a ngei, preaching ministry kan timi. Cawnpiaknak cu lawng a si lo, damternak rian a ṭuan. Healing ministry. Hi pathum hi Jesuh vawlei i a um lio ah a rian a tlangpi in kan hmuh khawhmi a si. A dongh lei ahcun kan theih bantukin Lanhtak Puai lai ah Jerusalem ah mi tampi an i pum. Lanhtak Puai an tuah tawn lio ah khan Jesuh zong Jerusalem a hmanung bik a luh tikah sunglawi ngai in an don ti kan hmuh lai. Kuhchuk hnah tiah kan Bible ah aa ṭial. Palm atu cu tum ti zong in kan ti ti ko si ti. Cu hnah cu an i put i Hosanna, Pathian min in a rami cu thluachuah um ko seh. Hosanna kan ti tikah a direct sullam cu nihin ah kan khamh tuah, save us today. Nihin ah kan khamh tuah ti a sullam. Cu nih a sawhmi cu khamhtu nangmah na si ti sullam si ko. Kan khamhtu le kan bawi, nunnak a kan pe a kan khamh khotu sunglawi tein lut ko tiah an ti i an puan ṭhaṭha zong la cung lawngah a si lo, aa citmi la nih a lamh ding tiangin an rak phahpiak. Mi tampi nangmah party ka si, nangmah kaan don, nangmah leitang ka si, nangmah aan hlorhtu, nangmah aan cawitu ka si tiin an rak don kan hmuh lai. Cu Jesuh ṭhiamṭhiam cu a rauh hlan ah Kalvari tlang a phanmi Jesuh a cang. Tu Jerusalem i a lu cu mi tampi nih an don, mi tampi nih an sunhlawih nain a thaizing kiptu ah Kalvari tlang i thah dingmi Jesuh kha cu ahohmanh nih an zul lem lo. Mi tampi nih an zamtak, mi tampi nih an hnon ṭhan. Cucu Jesuh a sining le ka zum a timi hna kan tuanbia ah kan philh lo dingmi an si. Teitu si lio ahcun dawtu tampi an um tawn. Teitu si lio ahcun conglawmhnak a tuahtu an tam tawn. Nangmah leitang ka si a timi an um tawn. Asinain teimi a si ahcun an zamtak dih ko. Kan lamthluan ah teitu si lawng a ngah lo. Teimi si caan zong a um tawn. Zeiruangah ti si ahcun Biakam Hlun kan rel zongah Khrihfabu tuanbia zongah vawlei tuanbia zongah teitu kan timi hi a hmaanmi le a dikmi lawng nih a tei bal lo. A hmaan lomi, a dik lomi dinlonak zong nih teinak a lak caan tampi um. Thazaang kan timi cucaah cun Biakam Hlun ah an chim tawnmi cu might became right timi si. Cucu ṭhawnnak thazaang timi nih hin right biadik dirhmun a lak caan tam ngaingai um tawn. Jesuh maw ka chuah deuh lai Bar Abbas Pilate siangpahrang nih a chim lio ah khan Jesuh cu sualnak a ngei lomi a si ko nain mizapi nih Barabbas chuah ko Jesuh that ko an ti. Pilate nih a sualnak ka hmu lo a ti nain a ṭang ngam lo. A sullam cu a aana a nawlngeihnak hmunhter a duh. Cu bantukin voi tampi ah kan nunnak ah thil a ummi hi Jesuh vawlei i a nun lio zongah tonmi thil a rak si ve. Kan Khrihfa nunnak ah cucaah a biapi tukmi cu teinak maw kan thim deuh lai, zumh awk tlakmi sinak ti a um tawn an ti. Zumh awk tlakmi sinak va thim zungzal. Zumh awk tlakmi sinak cu dinnak ṭanhnak a si an ti. A hmaanmi ṭanh a si ti si. Dinnak hi mah pumpak nih ṭanh cu a har ngai kan ti ko nain a fawi deuh rih. Mah pumpak nih dinnak dinnak dirpi hi cu a har ko nain a nuam deuh rih. Amah belte zumh awk tlakmi na sinak ah dinnak a dirpitu lawng, a nunpitu lawng si a ngah lo. Din lonak doh a hau tawn. Cucu a har deuh cang. Kan Khrihfa lamthluan ah cucu tam nawn um tawn. Kan mithmuh ah a hmaan lo ti kan theih ko nain ah keimah a ka huat lai. Ah keimah hna khatlei ah ral ah an ka serh lai ti i dinlonak timi doh ngam loin keimah ka tuah lo ah a za ko ti hi cu a foi pah rih nain cu lam cu Jesuh nih a zulhmi lam a donghnak si bal lo. Kan Khrihfa lam a donghnak zong a si bal lo tikah zumhawk tlakmi sinak cu teimi si caan zong tampi um nain dinnak ṭanh zungzal, dinlonak doh zungzalnak a telmi a si caah a fawi lo. Cu a fawi lomi lam cu Jesuh nih cun a dongh tiang cikcek a zulh ko. Pathian a si, Pathian Fapa a si, thil ti khotu a si. Asinain dinlonak i teimi pa a si lio ah khan Pa Pathian nih zeidah a ka duhpiak ti a zoh i Pa Pathian duhnak lam kha nawlngaihnak lam kha thih tiangin a zulh. Vailam cung thihnak kha kan Baibal ah a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun zumhawktlakmi sinak nih hin mah pumpak thadamnak, mah pumpak luatnak a kawl bal lo i teimi sinak chung zongah a va luhhnawh ko. Cucaah Epicurus nih hin ca a ṭial. Christian virtue, Khrihfa nunning dawh timi a ṭialmi ahcun chimmi cu hlan i zumtu kan timi hna kan i zohchun dingmi pawl cu zumh awk tlak tein a rak nungmi an si. Zumh awk tlak te an nun lawng si lo, zumh awk tlak tein an thi a ti. Cu lam cu Jesuh nih a thim ve. Vailam cung thihnak kha zumh awk tlak nunnak nih cun a thimter ko. Kan tong tawn lai, kan Khrihfa lamthluan ah. Kan khua le kan ram uknak pennak kong zongah kan tong tawn lai. Vailam kan i thim ngam ve lai maw? A hau tawn. Dinnak taktak a dong tiang teitu kan si lo zongah teimi kan si zongah kan thim ngam lai maw? Jesuh nih cun cu lam cu a kan sialpiak cang i cu lam cu kan zulh venak ding caah lam a kan onhpiak. Amah lila nih a kan dirkamh zungzal ti kha kan philh lo dingmi an si. Nain Jesuh cu cu lam a zulh i teimi sinak in a dong maw ti cun dong hlah. Zumh awk tlakmi sinak nih hin teimi sinak lam zongah a va lut ko nain teimi sinak in dong loin teitu sinak theitlai a tlai ṭhan. Kan Khrihfa lamthluan si tawn. Teimi kan si, zumh awk tlakmi kan si caah teimi si caan a um nain teimi sinak in a dong lo. Teitu sinak in Jesuh zong a dongh bantukin kan dong ve lai. Cu teitu sinak cu thihnak tei in a thawh ṭhan hi a si caah kan Khrihfa zumhnak a muru, kan Khrihfa zumhnak khatlei ah a hram taktak ah a tel vemi cu thihnak tei i thawh ṭhan nun hi a si. Cucaah cun kan thi ve ko lai, kan tho ṭhan lai. Teimi kan si caan um ko lai, teitu kan si te lai. Cu ruahchannak cu a kan pek ve. Teitu a sinak a tho ṭhan timi hi tuanbia taktak ah al khawh loin kan hmuh. Voi tampi a rak almi an um. Zeitin a um ti cu thlan ah an va kal tawn tikah thlan a lawng kan theih bantukin thlan ah ruak a um ti lo. Cu nih cun tetti a khan a tho cang. A pahnihnak ah a tho cang ti a fiangmi cu thlarau pum in zultu hna sinah a lang ṭhan lengmang. Tongh khawh ding in a um tawn. Cucaah cun a tho ṭhan hrimhrim ti hi al khawh lomi an si. Teimi a si lioah vailamtah ca cungin biacah a chimmi biaroling pasarih kan Baibal ah kan rel tawn lengmang, kan chim tawn. A thawh ṭhan tik zongah biacah a ngeih tawn. Cu a biacah hna lak cun tuzing ah thazaang kan lak ṭi ding tiah ka ruahmi tam nawn a si caah caan zoh pah in a zapi kan char manh lo zongah van kan char khawh tawk char kan i zuam hna lai. Johan thawngṭha kan rel tikah cun kan hmuhmi cu Judah mi pawl zong hi thih aa fah sak takmi an si ve. Laimi bantuk kan ti lai cu. An i ṭah. Ṭah hna a tlawm sual lai tiah an ruah ahcun ṭah phu pawl khin um cu maw, music group bantuk khin ṭah a thiammi group hna khi an hlan tawn mi tampi nih cun. Kan thih hi khatlei ah a sunhsakmi kan si bantuk ah an sunhsak. Cu bantukin an i fahsak. Kha bantukin a tuahtu zong an si. Thlan zongah kal an hmang tawn ti a lang. Ka hin thlan ah hin va ṭah kan hmang tawn i thlan ṭah belte ṭihnung ngai ralrin dingmi si mu. Laimi hna zong hi thlan ah va kal i thlan va muai va ṭah kan hmang ngaite. Capo bantukin an chimmi cu a tak zong si mu. Pakhat nu cu a va he caan tlawmpal an i um ah khan a va nih a thih tak. Hlan lio thlan cu Mirang vawlei hna um lo cu vawlei nawn im a ti benh lawng kha si. Mah thlan cu zing fate a va kal a va muai a ṭah lengmang. Thlan ah cun zahnak kan timi yattawng kha Lai holh i yattawng timi mah khan thlan kha va zah lengmang ti seh. An zoh lengmang i zarhkhat deng cuti a va kal cun an khuaruahhar tuk. Zia thlan i na va kal lengmang na ṭah lawng sabrin thlan kha na zah lengmang an ti. A chimmi cu ka van i a thih lai ah bia ka cah tak. Ka thlan ro hlan ah van a rak ngei hrimhrim lai lo a ka ti. A zah lengmang nak sullam cu mah si mu. Kan va ṭah hna i a sullam taktak zeidah si ti hi ruah ding cu tampi um ve. Hika zong an va kal tawn tikah zing khat cu ti si zarhpi zing a zing thumnak a thih zing thumnak cu ahcun thlan cu a lawng ko. Kan thei bantukin vanmi an ṭhu a lu lei ah a taw lei ah tiah catial pakhat ah cun a um. Sinain kha cu kan chiah tak lai. Zeidah nan kawl? Hika cun um tung a um ti lo ti kha chimmi kan hmuhmi a si. Cu ahcun Mary cu thlan leng ah cun a dir i a ṭap. A ṭah pah cun a vung kun i thlan chung kha a vun bih ti si. Cu ahcun a hmu ti lo. Ka bawipa kha na kalpi maw tiah a hnulei i a dirmi pa nih cun zeitindah a chim ti si ahcun kha Thilrang aa thuammi Jesuh ruak a rak um umnak kha khaan pakhat a lu lei a lu lei ah khan pakhat a ke lei ah pakhat an ṭhu. Zeicahdah na ṭah len ko tiah an hal. Anih nih ka bawipa kha an kalpi khuazei ah an chiah ka hngal lo tiah a leh hna. Cu bia a van chim dih ah khan a hnulei ah a hun i mer i Jesuh a dir ko kha a hmuh. Asinain dum cawngtu pa ah a rel. Jesuh nih cun a van chimmi cu ahodah na kawl tiah a hal. Mary nih cun dum cawngtu pa a rel a ruah caah Bawipa nangmah nih na lak a si ahcun na chiahnak kha ka chim tuah ka va kal lai ka va kal lai ka va lak lai tiah a ti. Jesuh nih cun Mary tiah a vun auh i Ṭahnak mitthli ngaihchiatnak kan timi kan lungthin ah a um tikah lungretheihnak hna kan ngeih lio caan ah Bawipa kan pawngte ah thihnak tei a tho ṭhanmi kha a kan dirkamh a kan dirhnawh ko nain fiang tein kan hmuh lo caan a um ko. Cu lio than thengte ah Bawipa thihnak tei tho ṭhanmi cun ka fanu ka fapa na min bak tein aan au zungzal. Ṭha tein ngai hmanh na theih lai. Fiang tein na hmuh lo lio ah, fiang tein na hliah lo, na theih lo lio caan ah fiang tein aan hngaltu thihnak tei a tho ṭhanmi Jesuh nih na pawngin an um hnawh zungzal. Thawhṭhan biacah lakah a biapi bikmi cu thihnak hman tein a tho ṭhanmi dakaw ka si. Vawlei i na tonmi, na mitthli tlaknak, na ngaihchiatnak, na lungretheihnak vialte hna cu an hme tuk rih. Thihnak hman tein tho ṭhanmi nih teitu sinak he na pawngin kan um hnawh ko. Na sining kan theih, na min fangkheh tein kan au zungzalmi na si. Cucu nihin zongah thawhṭhannak nih a kan cah ṭhanmi kan zapi caah a thar in kan ruah ṭhan ding a biapi ngaimi char ka duhmi a si. Mary nih cun cu cangka cun a ti. A vun ni men Hebrew holh in Rabboni tiah a ti. A sullam cu saya kan ti. Mirang holh ahcun master ti zong a si. Master ti cu bawi kan ti lai cu. Kan Bible ah hin um tawn mi pakhat nih bawi pahnih a chiah kho lo ti si. Cu bantuk in Pathian le chawva timi hi a kemh kho lo ti zong a chim. Bawi ah chawva hi kan chiah a si ahcun chawva nih sal ah a kan chiah ve ko lai. Bawi i kan chiahmi paoh cu kan cung i nawl ngeitu an si caah Mary nih a von chim ṭhanmi cu ka cungah nawl ngeitu nangmah lawng na si. Ka saya, ka bawi, ka master tiah a von auh. a va zuan hnawh i a va tlaih ti si. Zawn hnawh i tlaih hi kan hmang ngai ve ko. Cu lio ah cun Jesuh nih a chimmi a um ṭhan, biacah lakah a ummi cu ka tlai peng ko tuah hlah, zeicahtiah ka Pa sinah ka kir rih lo. Sihmanhsehlaw ka unau pawl kha an sinah va kal law ka Pa le nan Pa, ka Pathian le nan Pathian a simi sinah khan ka kal lai a ti, tiah va chim hna. Ka tlai peng sawh hlah tiah hika hin kan Bible ah a ṭial. Mirang zong ah cun ka tlai peng hlah, ka tawng peng hlah. Jesuh nih tlaih hi a duh hnga lo maw? A sullam ah chimmi cu a Greek biafang ah a ummi cu me ertho timi le me erthon timi o le on cu u le v bantuk te khin si caah mah te pahnih hi Bible lehling ah hin a dang deuh in leh sual a si lai tiah ruahmi hi tuzing ah pakhat te lawng ka van char duhmi me erthon ti a si ahcun ka tlai peng hlah ti sullam a si. Ertho ti a si ahcun ka tlai peng hlah tinak nakin na hmuh na tonmi thil hi hiti na hmuh tiang in caan hi hmang zungzal hlah, midang va chim ti a si. Thihnak tein a tho ṭhanmi Jesuh, thihnak hmanh a teitu a tho ṭhan cang ti na hmuhmi hi nangmah lawng i hmuhnak in na caan hi hmang hlah, dihter hlah, midang va chim hna. Zeicahtiah van ah ka kai ṭhan lai. A cheu commentary hrilhfiah ning ahcun hi a va chim lio ah hin voikhat a rak kai cang an ti. A langh ṭhannak hi a ṭum ṭhan hnu si an ti. Sinain cu nakin biapimi cu a rang tein na hmuh na tonmi ka konglam hi mi va chim hna ti si. Nangmah lawng i nuamhpi hlah. Nangmah le keimah lawng i hawikomhnak in caan dihter hlah, midang zong va hrawmh ve. Thawhṭhan biacah ahcun nangmah te lawng na hmuhmi, nangmah te lawng na tonmi hi umpi a si lo, ṭhutpi a si lo. Midang va thanh a tel ve. Cucu mi he nun i hrawmhnak zong kan ti lai cu. Cucu a tel ti kha biacah lakah kan zoh ṭhan ning ka van char duh. Tuzing kan relmi Bible cu zanlei ah Jesuh cu a lang ṭhan. A zultu hna inn pakhat ah Judah upa hna an ṭih, zeicahtiah an sayapa an thah cang. Cu a thattu pawl i zultu an si ti kha vailamtahnak a kal lio ahcun an rak pheh. Zeihmanh kan si lo, a hngalh zong kan hngal lo an ti nain an kan theih ṭhiamṭhiam lai ti ther le phang in inn chungah inn an i hrenh khumh. Tulio kan chan he kan caan he aa lo ngai. Dinlonak nih dinnak hmunhma a lak lio ah hin dinnak a ṭanmi hna zong hi teimi kan si caan a um ka ti kha mu. Si caan tampi um. Dinlonak ruangah dinlonak nih a kan zulhmi zong kan um ve hoi. Cu bantukin thinphang thlalau in sayapa nih kaltak thihtak a si fawn, an i ruahchanmi a dong cang. Cucaah cun an ral a simi hna nih khan an tei cuahmah lioah anmah zong an himnak ding caah inn chung i aa hrenh khummi hna sinah a tho ṭhanmi Jesuh cu a luhhnawh. Kan umnak hmun cio, kan i thuhnak hmun cio ah, kan i dornak hmun cio ah, ningṭi thinphang i kan umnak hmun cio ah thihnak hman tei a tho ṭhanmi Jesuh nih a kan luhhnawh ve. Philh hlah usih. Nan inn nan lo cio ah khan an luhhnawh ve ko hna. A chimmi cu nan cungah daihnak um ko seh ti si hmasa bik. Jesuh hi a thi hlan ah cahtak a kan cahtakmi cu daihnak kan pek ta hna, keimah nih kan pekmi hna cu vawlei mi pekmi he aa lo lo. Vawlei mi kan i pekmi bantuk a si lo. Zungzal in hnangamnak, zungzal in daihnak, zungzal in ruahchannak chungah ralṭha te i ṭhumh ngamnak a kan pek. Kan ral a chiat lioah thihnak hmanh a teitu nih kan umpi ko hi a kan luhhnawhtu Jesuh Khrih nihin ni ah tho ṭhanmi kan ca zongah a si. Kan kaltak bal hna lo. A kut a hmuhsak hna, an hna fei an chunh hna, a hmuhsak hna, an an sayapa an hmuh ṭhan caah lawmhnak in an khat ti si. Thawhṭhannak kan timi cu lawmhnak a chuahpitu a si. Ngaihchiatnak lakin lawmhnak, lungdonghnak lakin ruahchannak, teimi sinak in teitu sinak, thinak in nunnak a chuahpitu a si kha nihin ni zongah thawhṭhan ni ah philh hna hlah usih, kan thanau hlah seh. Cu bantukin lungrawk khatlei ah thinphang ralchia tukin um hna hlah usih. Tho ṭhanmi Jesuh kan Bawi teitu he kan umṭi, a kan luhhnawh zungzal. Cucu a chim hnu ah a chim ṭhanmi cu nan cungah daihnak um ko seh, ka Pa nih a thlah a ka thlah bantukin kei zong nih kan thlah ve hna. Biacah a si. Ka Pa nih hin nanmah lakah vawlei ah a ka thlah. Vawlei ah thadam tein va um law ti a si lo. Vawlei ah teinak hmu zungzal law ti a si lo. Vawlei Satan pennak kan biahram i kan chimmi Satan ṭhawnnak a ummi tampi a kan detkhawt a kan tei caan tampi a ummi lakah Bawipa nih cun Pa nih a ka thlah bantukin kan thlah ve hna, a kan thlah hna. Zumh awk tlak i nun, zumh awk tlak i thih dingin a kan thlah ve hna. Thawhṭhan biacah cu cucah vawlei nih harnak aan pe lai lo ti si lo khah. Vawlei nih aan harnak aan pek ko lai. Sihmanhsehlaw ṭih hlah hlah u. Zeicahtiah vawlei ka tei cang. Ni ni khat ni ahcun teinak a um hrimhrim lai ti kha kan i ruahchan. Vawlei thihnak zong nih a kan det khawt ko, a kan tei ko nain thihnak kan donghnak a si lo, teinak a um, thawhṭhannak a um ti kan i ruahchan bantukin kan nun lio hrimhrim ah kan tonmi thil tampi hi dinnak a simi kha dinlonak nih a tei caan tampi, a hmaanmi kha a hmaan lomi nih a tei caan tampi lakah kan dirhmun zumh awk tlak te umnak ding caah thlahmi kan si. A donghnak ah cun teitu kan si te lai ti a fiang. Cucu biacah a biapi ngaimi lakin van char ka duhmi si. Kan caan a kal deuh caah donghnak lei ka van char lai. A tanglei ah kan hmuhmi cu zeitindah a chim ti si ahcun cu a chim dih hnu ah cun a thaw a chuah hnawh hna i Thiang Thlarau kha hmu ko hna u tiah a ti hna. Zultu hna sinah bia cahmi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak nan hmuh hlan ah cun kal rih hlah u. Jerusalem in ka hngak u ti si. Zumtu kan timi hi kanmah ṭhawnnak minung ṭhawnnak a si lo. Amah Pathian Thiang Thlarau ṭhawnnak in a kan thomh tikah ralṭhatnak a chuak tawn. Zultu hna zong kha an rak kal ngam lomi kha kal ngamnak a chuak tawn. Peter zong kha kan theih bantukin Rom ram in harnak tam tuk a um caah kir ṭhan dingin aa thawh lio ah khan Jesuh an i tong. Quo Vadis Domain kan zoh tawn lai tiah ka ruah. Zatlan zakka kha Quo Vadis khoika dah na kal lai? Bawipa ti si a hal. Roma vailamtahnak veihnih ing dingin ka kal ṭhan lai. Peter a nunnak kha a kuai aman. Ziah ka ngamh lo. Pathian Thiang Thlarau ṭhawnnak in aa thawmh ṭhan tikah ngamh ngai in a kir ṭhan Rom ram ah cun. Ngamh ngai in a kir lawng si lo, a thih lai hmanh ah ka Bawipa Jesuh cu vailam ah an tah. Kei cu cuti tah ding ka tlak ka tlak lo, ka bingtalet in rak ka tah u. A bingtalet in an thah taktak. Ralṭhatnak ngamhnak kan timi hi minung ralṭhatnak ṭhawnnak tiang si lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak kan hauh caah Thiang Thlarau kha hmu ko hna u tiah thaw a chuah thawh hna timi hi kan Bible Ezekiel 37 ah khan kan hmuh lai. Ruhro hna kong. Ruhro kha zeitindah ti cun thaw ka pek hna lai, thahri ka peh hna lai, tit in ka, ka tuam hna lai, cuar in ka khuh hna lai ti. Maw thli rak hrang law ka ti lai cucu an hong nung lai i an ke in an dir lai i ruhro vialte kha ralkap bu nganpi ah an cang lai. Jerusalem minung pawl hna cu bantukin ruhro bantukin an sinak in a hninghnomi le a ṭhawngmi a kan canter hna lai. Keimah nih thaw kan pek hna lai a timi hi Thiang Thlarau ṭhawnnak a si. Cu Thiang Thlarau ṭhawnnak cu kan zapi kan herhmi Jesuh nih a thawhṭhan nunnak in zultu hna sin zongah a pekmi kha kan zapi caah a si ve tiah bia kan cahmi. Cu chungah cun a rocarmi hna hninhno ṭhannak um hi, ral a chiami hna ralṭhatnak um hi, cu bantukin biahmaan, biadik, dinnak kan timi pawl ṭan ngamnak a dongh tiang zumh awk tlak i thihnak lam zong cu nih cun a kan hmuhsakmi hi nihin thawhṭhan ni ah kan zapi Jesuh thawhṭhannak hi a kan cahmi chungin van ruat ṭhan hna u law kan nunnak hi tharchuah ko hna u si tiah sawm kan duhmi si. Pathian nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.